Dew, sut ydych chi sylwm? Diolch yn fawr iawn eto am gael eich anerchu am yr ail dro bore yma, ond byddwch chi allan falch o glwad, mae hwnna'n fod yn llai testunol o ran hynna. Fydd o'n llai o astudiaeth feiblaidd, ond yn ystyried fwy o ran y gair, wrth gwrs, y Beibl yn gyffredinol ar yr Efengil felly yn y Gymru gyfoes felly. A dwi'n ymwybodol bod o'n eto'n glamp o destun, ond mond hyn amser sydd gennai, ond dwi'n gobeithio mae ysgogi ella trafodaeth dros ginio fydd y sgwrs yma lly, neu'r y papur yma lly. Wan, afrai dweud pa air dwi'n olygu wrth sôn am y gair yn y Gymru gyfoes. Os dwi'n cofio sôn wrth gydweithiwr mi'n coleg, yn dweud bod fi'n dod yma heddiw yma i'r Fforwm Ffydd, a mae fi'n deud be oedd y testunau, o'n nhw'n gwybod am yr treithawd hir, o'n i wedi byddaru nhw ddigon amdano fo, a wedyn mae fi'n deud o'r gair yn y Gymru gyfoes. Pa air lly? Ia. A ni mae hwnna'n deud lot hefyd lly. A nwtha digwydd bod o gefndir bod i cael magwraeth capelyddol hefyd lly. Na'im deud pa enwad, ond mi gafwyd cefndir capelyddol felly. Gwni gweld hwnna'n ddiddorol iawn felly, ond ddim yn mynychu'r capel bellach. Felly, mae crefydd yng Nghymru dros y blynyddoedd wedi dod yn fwy amrywiol. Gymaint felly nes mod i wedi creu modiwl fydd yr rhedag yn semester nesaf o'r enw crefydd yng Nghymru. A da ni'n edrach ar wahanol grefyddau, a na i ddim trafod hynna'n benodol ella, gan ni drafod hynna'n nes ymlaen lly. Ond, wrth gwrs, Cristnogaeth oedd crefydd bron y cyfan o boblogaeth Cymru hyd at yr 20fed ganrif. Ond mae wedi dirywio o ran niferoedd yn arw erbyn yr 11fed ganrif ar 20. Heddiw, mae lluosogrwydd o bobl Cymru yn deud nad ydyn nhw'n dilyn crefydd o gwbl. 46.5% a bod yn fanwl. Yn ôl cyfrifiad 2021, y cyfrifiad diweddara, mi ddudwyd bod 43% o boblogaeth Cymru yn dilyn Cristnogaeth neu'n ystyried ei hunan yn Gristnogion. Dyma'r grefydd fwyaf yng Nghymru ar hyn o bryd, crefydd fwyaf Cymru yn hanesyddol ers cyn co, ond dyma'r nifer leiaf yn hanes y wlad ers i gofnodion gael eu cadw o ran dilynwyr Cristnogaeth. Llai na hannar y boblogaeth yn arddel y gair. Llai na hannar y boblogaeth yn ystyried ei hunan yn ddilynwyr yr Efengil. Llai na hannar y boblogaeth yn uniaethu â Christ. O fel da ni'n gwybod, mae gan Gymru draddodiad cry o anghydffurfiaeth, ymneilliaeth. Eglwys Loegr oedd yr eglwys sefydledig am yn hir, ond wrth gwrs mi fu o'n ddatgysylltiad. Ond be bynnag am yr amrywiaeth enwadol neu'r prif ddylanwadol, Cristnogaeth oedd ar y blaen. Rwy'n mae nifer o ymlynwyr crefydd gyfundrefnol yng Nghymru yn dilyn un o'r enwadau Cristnogol. Prin fod angen rhestru y gwahanol enwadau o'r Presbyteriaid, Eglwysi Bedyddwyr, Methodistiaid, Eglwys yng Nghymru, Catholigiaeth, Uniongrededd Dwyreiniol ac yn y blaen.
Mae yna nifer o ymlynwyr crefydd gyfundrefnol sy'n dilyn crefyddau eraill, fel Bwdhaeth, Hindŵaeth, Iddewiaeth, Islam, Siiciaeth, Derwyddaeth a Jediaeth, meddyn nhw. Ro mae rhai arolygon modern wedi awgrymu nad ydy nifer gynyddol o Gymru yn uniaethu ag unrhyw grefydd. Ro'n gan adlewyrchu hanes Cymru o feddwl yn rhydd, yn anghydffurfiol illa, a lluosogrwydd grefyddol. Mae'r Senedd a'r Llywodraeth Datganoledig yng Nghymru yn seciwlar, yn wahanol i hanfod Senedd San Steffan. Mae yna fwy yn mynd tuag at y felin seciwlar yn hynny o beth. Ond, a mae yna lot o gwestiynau am gael ei gofyn yn y papur yma, a cwestiynau rheithregol ydyn nhw, a fyna hen ddigon o gyfle i drafod hynny nes ymlaen. Pam fod nifer y Cristnogion yng Nghymru wedi dirywio o ran nifer yn arw? Pam fod na fwy o gapeli ag eglwysi'n cau ei drysau yn gyson? Be mae'n ei lygu i'r gair yn y Gymru gyfoes a Chymru'r dyfodol? Ro mae gafal Cristnogaeth ar y seici genedlaethol wedi bod yn llacio'n gyson ers dros ganrif. Serch hynny, mae ryddhau'r data'r cyfrifiad a'r dachwedd yn 90 y llynydd wedi ysgwyd sawl un wrth atgelu'r diriwiad. Mae wedi bod yn fraw, mae wedi codi ofn. Ond, a dwi'n ymwybodol hyd yn hyn, dwi'n bran yn Crawcian yn dweud y pethau drwg mae gyd, ond, pryd bynnag mae yna her o'r fath yn godi, be sy'n bwysig ydy'r ymatab. Nid digalonio reidrwydd, nid taflu'n dilo i'r awyr dweud na o, sa'n bwynt i ni drafod y gair ddim mwy, ond meddwl, reit, be sydd wedi digwydd a sut fedra ni ymatab i hynny. Rwy'n mi ddatgelodd y cyfrifiad fod llai na hanner poblogaeth Cymru a Lloegr yn disgrifio'i hunan fel Cristnogion. Mae hyn yn ostyngiad sylweddol. Yn 2011, y ffigwr oedd 59.3%, yn 2001, y ganran oedd 72%. Yn 2021, y ganran oedd 46%. Ro mi nath poblogwyr ar y dde galad, gan gynnwys rhyw Nigel Farage, drio hawlio y data'n gyflym. Mewn fideo sydd ar fai, medda fo. Drwy bwyntio at ddinasoedd fel Birmingham a Chaerlu'r, lle mae pobl o gefndiroedd du, Asiaidd a lleiafrifoedd ethnig eraill gyda'i gilydd yn ffurfio'r mwyafrif, a hynny am y tro cynta. A dyma ddidodd o, a dyma'r cyfan dwi am ddyfynnu gyda fo heddiw. There is a huge change in the identity of this country that is happening through immigration. You might think it's a good thing. You might think it's a bad thing. A mae'n mynd ymlaen i ddeud rhywbeth a xenofobaidd wedyn, da waith. Mi nath y negas yna ryddhawyd ar y cyfryngau cymdeithasol ledaenu fel tân eithim. A nath o sbarduno matab. O ran crefydd, roedd ei esboniad am y newid demograffeg yn fwy simsan. Mewn dinasoedd fel Llundain, mae poblogaethau mewnfudwyr o Affrica, Asia a dwyrain Ewrop mewn gwirionadd wedi cynyddu nifer y Cristnogion yn ôl adroddiadau diweddar. Mi oedd y cynnydd y nifer o bobl sy'n nodi bod yn Fwslemiaid, sef 6.5% o'r boblogaeth gyffredinol a 15% yn Llundain, yn ffactor ymylol.
mewn cyferbyniad. Ond wrth gwrs, wrth sôn am y newid demograffeg ym Mhrydain, doedd o'm yn ystyried Cymru mewn difri. Oherwydd, mae yna leoedd fel y Rhondda, lle mae'r boblogaeth bron yn gyfan, yn wyn ac yn ddosbarth gweithiol, wedi gweld y ffydd Gristnogol yn dirywio y mwyaf, a'r mwyaf o bobl sydd ddim yn dilyn Cristnogaeth yn yr ardal honno. Felly, wrth sylwi ar y gwahanol ddewisiadau o ran crefydd unigolion ar ffurflen y cyfrifiad, a da ni'n gyd y cofio llenwi'r hen ffurflen honno sbelan yn ôl bellach, da ni wedi disgwyl digon hir am y canlyniadau lle mae'n teimlo'n hyd yn oed yn bellach yn ôl. Mi nath yr athro Andrew Davies o Prifysgol Birmingham ddeud hyn, a sylwada digon diddorol. The no religion category comprises a variety of groups. Some who see the value of religion, but just don't have a religious commitment themselves. Others who are agnostic. Others who don't believe religion has any value in a secular society. And some who think it is actively harmful. I fi, be mae Davies yn dangos fanna ydy, mae'r geiriad no religion yn rhy gyfyngedig. Oherwydd, mae no religion gallu golygu cymaint o bethau. Pa fath o grefydd mae'r cwestiwn yn gofyn? Nes i sôn gynna mae'r amwysedd yn y testyn Beiblaidd, o dyma ni ymwysedd gan ddogfen lywodraethol felly. Ydy hyn yn golygu fod yna le i grefydd, unrhyw grefydd yn y Gymru gyfoes? Mae rei wedi dadlau na. Gwlad seciwlar ydy Cymru. Does dim angen dilyn unrhyw grefydd. Ond beth sy'n ddiddorol ydy, gweld y cynnydd sydd wedi bod yn y nifer sy'n dilyn paganiaeth, enghraifft, crefydd sydd wedi gweld ailwynt yn ddiweddar yma. A mae honno wedi bod yn ddatblygiad diddorol iawn ac yn adlewyrchu symudiad yn ôl rhai o grefyddоldeb i ysbrydolrwydd. Ro mae ffordd paganiaeth yn cael ei gweld chydig yn fwy cynhwysol na rei crefyddau eraill ym Mhrydain heddiw, medda rei. Tra bo gan Gristnogaeth, Islam, Hindŵaeth, Iddewiaeth a Siiciaeth, enghraifft, gonfensiynau penodol, dogmau nodweddiadol a thraddodiadau nodedig. Mae paganiaeth yn cael ei gweld chydig yn fwy agorad i gael ei dehongli a'i derbyn mewn gwahanol ffyrdd. O bosib, oherwydd, nid paganiaeth ydy hi o reidrwydd, ond neo-paganiaeth. Math newydd o grefydd sydd wedi ailafal mewn rhywbeth yn ddod yn bod estalwm, ond mae'n mynd drwy broses newidiol. Does dim rhaid mynd allan i addoli cerrig, meddan nhw. Does dim rhaid ymgynnull i gynnal defodaeth. Does dim angen bod yn weithredol fel y cyfryw i fod yn bagan. Ac mae'r grefydd yn cael ei gweld yn fwy parod i dderbyn pobl sy'n dilyn mwy nag un grefydd. Mi fedrwch fod yn bagan Cristnogol, enghraifft, neu'n bagan Bwdaidd. Mae yna gwestiynau diddorol yn codi o'r cyfuniadau hynny wrth gwrs. A hefyd mae'n cael ei gweld fel crefydd sydd yn fwy parod i gynnwys pobl sy'n uniaethu hunan ar gymuned LHDTC+, lesbiau, hoyw, deurywiol, traws, cwiar ac ati. Pobl sydd yn hanesyddol wedi cael ei herlyd gan grefyddau mwy sefydledig ym Mhrydain ac yng Nghymru. Ond ydy hynny'n golygu y dylen ni gyd droi'n baganiaid, anghofio Cristnogaeth. Ond mae croeso i bobl droi'n baganiaid os dyn nhw isio, ond mae yna le i Cristnogaeth bendant, heb os. Dydy'n am golygu anghofiwch Cristnogaeth, trwch at grefydd arall. Mae yna le
i Gristnogaeth yn y Gymru gyfoes ac yn y dyfodol. Mae yna le i'r gair gael ei glywed. Ond mae yna le hefyd i ni ddysgu o'r gostyngiad sydd wedi bod yn y degawdau diweddar. Sut felly? Tasa gennau'r atab, dwi'n meddwl swn i'n, rhyw bintan yn gyfoethocach illa. Ond un posibilrwydd, ac awgrym ydy hyn wrth gwrs, nid yr atab, dwi ddim yn honni cyflwyno efengil na'n byd felly, ond drwy gyfeirio at yr efengil, a hanfod yr efengil, y gair, y logos, yr hyn sy'n greiddiol i Gristnogaeth, sef dysgeidiaeth ganolog Iesu Grist. A mi soniwyd gynharach am y Tanach, yr Hen Testament, yn mynd o'r 613 mitzvot lawr i 1 erbyn diwedd. A'r hyn sy'n ddorol ydy yn ei hanfod, dechrau 1 mae i gwyddor ganolog Gristnogaeth, a wedyn bod na wahanol agweddau yn tyfu ohoni. Yn ôl 1 dehongliad, mi dwi yn hoff iawn ohono lly. Sef cariad mewn difri. Yn wir agape, a roi'r gair Groeg, cariad Cristnogol. Dyna felly dadla ydy anrheg fwyaf gwerthfawr Cristnogaeth i'r byd, a dyna, i mi beth bynnag, hanfod y gair. Tybad ydy'n amser i danlinellu'r egwyddor greiddiol, seml, bwysig honno ymhellach. Hyrwyddo cyfraith cariad yn ei holl amrywiaeth o ran cariad cymdeithas, cariad partneriaid, cariad rhieni at ei plant, plant at ei rhieni, cyfaill gariad, cyfeillgarwch, cariad at elynion, bob math o gariad, hyd yn oed cas gariad. Ar hyn alla fod wrth wraidd hynny, yr hyrwyddo cariadus hwnnw ydy rhywbeth da ni gyd di profi bod ni'n medru wneud dros banad, sgwrsio. Mae siarad rhywbeth da ni gyd yn ei wneud bob dydd. Mae'n nodwedd eithriadol bwysig o'n cymdeithas. Drwy siarad a sgwrsio, mae rhywun yn dysgu drwy'r amser. Drwy wrando ar yr hyn sy'n gen eraill i'w ddeud, mae rhywun yn gallu ymatab, adeiladu arno, ffurfio barn ac yn y blaen. Dyna felly dadla, medra ni gyd i wneud. Siarad mwy. Siarad a phobl o grefyddau gwahanol. Siarad a phobl sydd ddim o reidrwydd yn dilyn crefydd. Y bobl hynny ddaru ticio'r blwch no religion, chwedl Davies. Oherwydd drwy siarad yn y fath fodd, mi fydda ni'n gallu dysgu yr hyn sy'n gyffredin, yr hyn sy'n wahanol, ac yn y gwahaniaethau hynny werthfawrogi'r hyn sy'n ni'n clymu ynghyd fel pobl. Ro mae Cristnogaeth wedi hen arfer bellach ar syniad o ecumeniaeth. Mae'r ffaith yn bod ni yma yn eglwys unedig Llandudno heddiw, yn tystio i barodrwydd nifer o ganghennau ac unigolion Cristnogol i gyd-dynnu, cydweithio a chyd-drafod. Tybad a allid wneud mwy o hynny a chrefyddau eraill ac a chymunedau nad oes ganddyn nhw ymlyniad at grefydd benodol. Nid tasg hawdd fydd hon dwi'n cyfadda. Newedig a phobl sy'n mynnu bod nhw yn wrth grefyddol, neu hyd yn oed yn wrth Gristnogol. A mae yna sawl un yn fwy na pharod i fynegu barn felly. Dwi'n cofio llynadd pan o'n i'n Llundain mewn cynhadledd astudiaethau Iddewig. Ac yn ystod yr wsnos, fes i draw mewn rhyw gaffi a chael yngweini
Gan rhyw ddynas, ffeind, oedd hi'n hyfryd gofyn sydd diwrnod, oedd hi'n mynd, oedd hi'n disynnu bod yna rhywun yn Llundain eisiau tynnu sgwrs, oedd yna wych o beth. A mae fi'n deud, na ni neu fod yn gynhadledd a balli. Gofyn be oedd y gynhadledd, mae'n mynd esbonio, be oedd y testyn. Da chi'n gwybod wedi cael pynciau hawdd, felly seioniaeth, felly math yna beth, seioniaeth gyfoes. A dyma'n deud, wel, be dwi'n neud fel gyrfa, mae'n deud, wel, dwi'n darlithio Athroniaeth a chrefydd. Be ti dysgu pobl sydd wedi chwthu gilydd i fyny? Dyna pa mae'n bwysig siarad a dysgu. A mi ges i sgwrs ddifyr efo'r ddynas yma. Ni'n mynd i persodio hi erbyn diwedd, oedd yn digon hawdd gweld, a ches i'n cwpan llawn o goffi gen hi, ond da waith. Cappuccino eisiau amdano, ond na jo, gyda'r ras, ond na ni, dwi'n mynd i Llundain wsos yma. A yna i weld os di ddal yna, ond na jo. Ond dyna lle mae'n bwysig arddel yr egwyddorion cysylltiedig a chariad. Dyfal barhad, amynedd, parch, gostyngeidrwydd, hunan ddisgyblaeth a brawdgarwch. Ella bod yna amball epistol Pedr yn dod i'r cof yna, dwi wedi cymryd y geiriau hynna o honno, sgwrsio, ac nid mewn ffordd bregethwrol, nid mewn ffordd daranllyd. Dwi ddim yn galw ar bob un o'na chi amser cinio, fynd i ganol Llandudno a gweiddiau'r bobl, gwrandwch hwn di'r ffordd ymlaen, ond drwy gyfathrebu, siarad, sgwrsio a gwrando. Bod yn barod i ymgysylltu a chymunedau gwahanol. Gwrando ar safbwyntiau gwahanol. Bod yn barod i ddallt o le mae rhywun yn ffurfio barn. Be sydd ti cefn i ryw syniad sydd gen rhywun. Nid o reidrwydd derbyn hynny o reidrwydd. Dirnad hynny, parchu ac ymatab yn sensitif, yn barchus ac yn ofalus. Cofiwn, mae'r cyfan yma sŵn yn erbyn sŵn yn arwain ato ydy coblyn o gur pen. Felly mae lle i geisio mewn ffordd wahanol. A dyma rhywbeth arall dwi'n prysur dreulio nyddiau yn gweithio arno fo yn aml ydy deialog rhyngffydd, interfaith dialog. Mae'r term yn cyfeirio at y rhyngweithio cadarnhaol sy'n gallu digwydd rhwng pobl o wahanol grefydda, o wahanol ffydd ac o wahanol gredoa ysbrydol, gyda'r nod o hybu dealltwriaeth rhwng gwahanol bobl. Mwyn cynyddu derbyniad, cynwysoldeb, inclusivity a goddefgarwch. Mae'n ffordd o fynegu ffydd ac felly mae cyfarfyddiadau rhwng ffydd yn ffordd o ffurfio cymunedau ac ymwybyddiaeth. Pobl sydd yn fwy parod i ddysgu am ei gilydd, heb o reidrwydd dderbyn yn llwyr bob dim, ond gwrando'r ei gilydd. Mae adeiladu deialog rhwng dilynwyr gwahanol grefydda yn golygu deall y gwahanol egwyddorion a dysgeidiaeth grefyddol sydd yn greiddiol i'r gwahanol grefydda. Oherwydd mewn difri, mae yna gymaint o bethau sydd yn clymu'r gwahanol grefydda ynghyd. A hyd yn oed, sawl egwyddor, rhai pobl yn dweud, dwi'm yn grefyddol, dwi'n anffyddiwr iawn, ond mae yna rhai egwyddorion moesegol canolog sydd yn gyfystyr a moeseg Grisnogol enghraifft. Yr hyn sy'n hanfodol yn hyn o beth ydy bod pobl sy'n cymryd rhan mewn deialog yn deialogi, nid monologi. Bod na lei fonologau dramatig wrth gwrs, ond mae yna berig i bobl dreithi a dim gwrando wrth gwrs. Siarad, sgwrsio a pheidio o reidrwydd, pregethu rhagoriaeth yn naill draddodiad uwch y llall. Gellir defnyddio pŵer crefydd fel prif rym i uno carfanna gwahanol, ac felly mi all chwarae rhan allweddol yn y gwaith o hyrwyddo heddwch a chymod byd eang. Eto, cysyniadau,
sy'n glymedig a chariad, y gair. Mae deialog rhyng ffydd yn chwarae rhan hanfodol y maes diplomyddiaeth ddiwylliannol, gan y gall hyrwyddo heddwch byd eang drwy uno pobl ynghyd i feithrin deallwriaeth, derbyniad a goddefgarwch. Yn y modd hwn, mi all chwalu rhaniadau, mi all bontio rhwygiadau, mi all dynnu waliau o bob math sy'n ein cadw ar wahân mewn cymdeithas, gwlad a byd. Yn ôl adroddiad yr United States Institute of Peace a gyhoeddwyd ym mis Gorffennaf 2004, What Works, Evaluating Interfaith Dialogue Programmes, mae yna nifer o sylwadau hynod bwysig ac amserol hyd heddiw. Yn 2023, bron 20 mlynedd ers gyhoeddi'r ddogfen honno, mae yna sawl gwers hynod bwysig. A swn i'n eich chi gyd i gael cip arni, mae ar gael ar y we fel PDF am ddim, lly. Ond na i gynnig rhyw ddyfyniad bach ohoni. Most religions are committed to working for justice and peace, and have long-standing and well-established structures or processes for doing so. They may also have religion-specific approaches to conflict resolution, such as guidelines for resolving conflict or rituals for reconciling relationships that have potential application across religion boundaries. Ond hyn sy'n ddorol, interfaith programs between conflicted groups, as y modd deud bod na conflicted groups rhwng crefyddwyr ac angrefyddwyr o bob math. Interfaith programs can mobilise these and other religious elements in the service of increasing mutual tolerance. Goddefgarwch, cyduniad, hanfodion y gair. Dyma'r agoriaethau sgwrsio rhwng gwahanol grefydda. Ond be am sgwrsio rhwng pobl grefyddol, waith pa grefydd maen nhw'n ei dilyn, a phobl nad ydyn nhw'n grefyddol. Wrth feddwl am hynna, a meddwl be o'n i am ddeud ynglyn â hynna, mi gysi'n atgoffa o ddarlith draddodwyd ar y 6 o Ragfyr 2017 gan yr athro Anthony Carroll, athro mewn Athroniaeth a diwinyddiaeth yng Ngholeg Hythrop, Prifysgol Llundain. A darlith flynyddol oedd hi, darlith goffa David Zordan, oedd yn rhan o'r ganolfan astudiaethau crefyddol. A thestyn y ddarlith oedd deialog rhwng credinwyr ac anghredinwyr. Dyna ddi eiriad o, dwi ddim yn hollol gyfforddus efo'r term anghredinwyr yn hun, ond dyna ddidodd o, lly, mewn cyfieithiad wrth gwrs, nath o'n traddodi'n Gymraeg. A hynny mewn ymatab i'r newid mewn safbwyntiau a fu o fewn diwinyddiaeth gyfoes. A mi ddechreuodd Carroll drwy nodi yn ôl arolwg diweddar ac yn halwyd gan y British Social Attitudes, BSA, fod 53% o bobl Prydain yn anghredinwyr. Ffigwr sy'n cynrychioli newid sylweddol, sydd hefyd yn effeithio ar wledydd Ewropeaidd eraill, meddai. Fodd bynnag, gellir dehongli'r union gysyniad o gredu ac yn fwy cyffredinol o fod yn grefyddol mewn gwahanol ffyrdd. A'i golygu dilyn datganiadau athrawieithol mae bod yn grefyddol, neu gymryd rhan mewn arferion crefyddol, neu fynychu a ddoldy, neu fod â dibyniaeth lwyr ar rywbeth neu rywun. A dyma ma'n ddeud, in reality, the experience of faith is unlikely to be homogeneous, yn un fath. Many non-believers have been believers. Others have never been believers. And Feuerbach's concept of a transcendent and supernatural God
who alienates men from complete realization, is still present a negative concept of God, in short, which can lead to rejection. Ond ar ba bwynt y bu ac y gall cynnydd fod mewn deialog rhwng credinwyr a phobl nad ydyn nhw'n arddel crefydd. Yn ôl Carol, mae rei sy'n credu'n anochel yn rhannu llawer o brofiadau gyda rhai nad ydyn nhw'n gredu, oherwydd ei bod, mewn difri, yn byw bywydau dynol a sawl peth yn gyffredin. Da ni gyd yma'n bobl dra gwahanol i'n gilydd, a dyna sy'n gwneud i gyd yn unigryw, yn ein gwneud ni'n hynod. Ond mae yna rei pethau da ni gyd yn rhannu. A'r un peth sylfaenol hwnnw ydy ein bod ni'n fodau dynol. Mor syml â hynny, a dyna mae Carol yn bwysleisio yma. A mi nath o gyfeirio at ffiseg a Stephen Hawking yn hynny o beth, ond taim ar gyfyl hynna yn y sgwrs yma. Ond mae modd sgwrsio rhwng credinwyr a phobl nad ydyn nhw'n dilyn unrhyw grefydd, ac anffyddwyr, ac atheistiaid, ac angredinwyr. A mae'r 4 term yna dwi wedi deud yn golygu pethau hollol wahanol i'w gilydd. Ond mi fydd na heriau yn hyn o beth. Mi fydd na rai'n dadla fod Cristnogaeth yn hanesyddol wedi camdrin merched, wedi bod yn homophobaidd, yn amharod i faddau, yn amharod i fod yn gynhwysol, yn cefnogi caethwasiaeth. Trowch at destun o'r Beibl, mae yna destunau ymddangosiadol pleidiol i'r agweddau hynny. Mi fydd na rai o fewn yr eglwysi Cristnogol byd siŵr yn styfnigo, ac yn meddwl pam fod angen addasu neu blygu yn y fath fodd. Felly mae eisiau sgwrsio fo'n wtha yn ogystal. A mi fydd na rai'n gredinio, mae ffordd nhw ar hyn o bryd ydy'r ffordd gywir. Honno di'r ffordd iawn i bobl glywed a gwerthfawrogi'r gair. Efalla. Ond mae rhaid cofio fod na ostyngiad sylweddol wedi bod. Mae'r gair i'w glywed yn llai aml. Mae yna lai a llai yn mynychu'r capeli a'r eglwysiau ar y Sul. Mae amball grefydd arall ar gynnydd, ond mae diffyg crefydd yn benodol yn cynyddu. Be am droi'n sylw at hynny? Ymwneud â chrefyddau eraill. Cyfathrebu'r sawl nad ydyn nhw'n arddel crefydd fel y cyfryw. Cyflwyno'r gair sydd wedi para mewn amrywiaethoedd, mewn ffyrdd gwahanol, ers dipyn mewn difri. Trosi'r gair mewn geiriau fymryn o wahanol. Cyflwyno'r gair mewn gwisg wahanol. Pwysleisio mai hanfod y gair mewn difri ydy cariad, a bod i gariad Cristnogol nifer o agweddau dyngarol, dymunol a llesol i gymdeithas. Gofal, parch, goddefgarwch, tosturi, cydweithrediad, cymdeithas, cariad. Ac ella y bydd modd gwneud newid yn y trywydd yma sydd wedi nodweddu'r wlad ers y ddegawd ddiwetha. Drwy hyrwyddo'r gair, cariad, ella y bydd y nifer erbyn cyfrifiad 2031 yn ffigwr tebyg i'r na gafwyd yn 2021 neu heb ostwng cymaint ag y gostyngwyd ers 2011. Neu efallai'n wir y bydd yna cynnydd bach o bosib, cynnydd yr un fath, ond eto, be sy'n bwysicach ydy'r cynnydd yn ein cymdeithas, nid o reidrwydd yn unig yn y dogfennau llywodraethol yna. Diolch yn fawr iawn i chi.